Hello. Tottún age asós niki? Songólla ni, gom asós né? Añí gom así. Tui keén asós? Mui toré engorí kol marom de, kol kol no. Hasina asé de, etolla fún no dóri de. Ar noile fún no dóri táki zaitam niki? Añí hoi fari, tui añáre keéngorí ador gorós de yián. Tottún añálla endilla fek fúre de. Añí endilla cúndor niki? Tui añáre ador no gorós, tor dóri de. Tui óili de añár goru uggúa thal. Ín féla, toré noya mobáil di de, tottú keén lage? Tui diyó de fún gom. iPhone dito buli, beci gom óito. Tui óile iPhone cúndor lage de ni tottú? No, no, añí toré lage de. iPhone ó diyó. Sóiyi, tui añáre lage de falla. Añí toré lage de no, hámaká diyum toré. Aijja, tui añáre lage de. Tolla buli uggúa iPhone no, 10 iPhone di fariyum. Tui ebbar dol ó, toré hoó mobáil di de saás na tui. Añár fuañijja bolot aiyér ekká rak rak. Ji, ji, ji. Añí tolla buli goru uggúa